Dan ini bos untuk hasil akhir mancing saya hari ini bos. Alhamdulillah lumayan olahraga. Wah, mantap. Mau ngomong ah, mau ngomong. Mantap. Ngaruh bukan rawatan, ngaruh deh kah. Mantap, mantap, mantap. Ayo. Gaskeun, Duaan, mancing. ke mana duaan? Mancing mania. Mantap Mas ah. Mantap, mantap, mantap. Eta sih kan usian beakeun euy. Agasin ah. Mana tuh? Agasin ah. Wah, urang mah bager. Mantap, ayo.
ah isu keneh ditelepon. Isu keneh ditelepon kumaha? Aya pergerakan. Aduh, ieu hareupeun pisan teleponan ya ampun.
Kung Pai Beng ah. Assalamualaikum. Pai Beng. Aduh, namanya Goga Pai Beng. Mohon. Mohon tuh sarang Pak Dimas tuh. Tujuh ngopi Pak Dimas mah. Alhamdulillah damang Pak Dimas. Siap, siap. Siap, siap, siap. Hatur nuhun. Untung tadi ngesian puasa kan.
alhamdulillah kawan, untuk mancing saya hari ini seperti biasa sudah selesai dikarenakan sudah sore, jemputan juga sudah datang. Dan buat teman-teman, terima kasih yang sudah nonton videonya sampai akhir. Jangan lupa di like, di share, di komen, juga di subscribe, biar kedepannya channel ini bisa terus berkembang dan bisa memberikan konten-konten yang lebih baik lagi ke depannya. Pokoknya sukses selalu buat kalian semua. Salam satu hobi. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Hasil akhirnya bos, lauk itu lauk lain anak bayawak lauk. Mantap spot rawataal gaskeun mantap.